Two, three, come on. Set apaan sih tuh? Cepit apa tuh? Set tikus jepit kali suaranya. Kagak tikus. Set dah. Woi, lu suara lu nggak enak. Lu enak lu, gua dari Indonesia nih. Aduh, nggak tahu gua jelasnya dari Indonesia. Masya Allah, bang, bang. Tar lu, kayaknya gua kenal sama lu dah. Sini, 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 sini. Dari mana, bang? Aduh, di mana? Dari mana? Dulu lu diem-diem jreng mulu udah kagak enak. Ya, dibilangnya enak, bang. Tapi kayaknya gua kenal sama lu dah. Lah, lu kan lu, Buset. Lah katanya lu jadi A itu, TKI di Korea. Iya. Lah terus ngapa jadi begitu lu ngomongnya? Gua nggak betah. Nggak betah gimana? Akhirnya gua dari sana juga nggak betah aja, gua Oh gitu. pulang. Nah, gitu. terus pulang. Heeh, gua naik kapal. Naik kapal apa? Iya. Tetap terbang. Bukan kapal laut. Oh, kapal laut. Iya, gua kepleset. Terus Dimakan ikan patin. Patil. Heeh. berarti ikan betok. Iya, masih nggak tahu. Umil, ya Allah. Eh, Wing. Lu udah tadi jangkring mulu. Gimana apa lu? Gua kasih tahu ya, ikan betok emang nggak ada di laut. Ada, ya Allah. Ini ini. Gimana dah? Bodoh amat dah ah. Nah, Lu mah enak. jelas juga. Oh. Umil, nih, nyanyi ini. Lihatin gua nyanyi. Lu mau nyanyi apaan? Nih, ini mah lagunya bagus banget, Umil. Bagus, bagus. Nih, nih. Gua mau nyanyi nian. Ikan kepalsuan. Coba lu nyanyi, gua dengerin. Ho ho. Lalu. Udah, berhenti. Umil, gua mau nyanyi dulu. Ya elah. Bagaimana mau nyanyi? Lu ngomong aja kagak nyetak hurufnya. Nih, nyetak mau. Udah sini nih gua bilangin. Ah, beli kopi yang kurang, beli kopi kan lagi. Mana duitnya sini? Duitnya mana? Lu kan habis ngamen. Ya elah bang. Bang, mana duit? Mobil, gimana sih? Bang ngamennya begini, nggak ada duit. Gimana? Bang, beli kopi duitnya nggak ada, gimana ceritanya? Ya, lagian lu mau ngamen, lu juga ngomong aja kagak nyetak, bagaimana mau ngamen? Mobil bisa aja kalau ngomong. Ah, udah no. No. Taruh Mana? No, depan ada gang no. Oh, Lu belok, lu masuk. Tuh di Ya. situ ada si Kalong, kenal kan lu si Kalong. halo, ya, Umi, ya. Nah, sana ya. Ya lu tar dulu, lu main ke sono aja. Lu ke sono minta duit sama dia. Ntar lu beliin kopi gua ya di warung Ya, sebelah oke kan, situ. Umi. Ada kopi susu. Oke, berjalan nih. Udah sono jalan lu. Ah, bentak bet lu. Mana sangit bet lu. Bote kucing lu. Dah, siapa yang ngejatuhin nih pohon ya? Buset dah. Bocah nih paling pada berantakan aja main. Masya Allah. Bang. Kaget lah. Lu si Rawing. Iya. Lah, Masa nggak kenal sih, nggak TKI lu, Bang. lu katanya jadi TKI lu. Iya. Lalu ngapa ada di sini? Ya, biasa gua nggak betah. Lu katanya mau jadi artis Korea. Iya. Terus? Ya gua mau ini kan, mau pesen kopi di warung. Bujuk dah, mesen kopi di mari. Katanya gue tukang kopi apa? Siapa yang nyuruh? Oh. Di sini lu, siapa yang nyuruh? Itu mau Umil. Lu terus ngapain kemari? Gua mau beli kopi sama si Umil. Ya elah. Gua mau duit sama Halo. Lu kata gue bang, minta duit ke gue. Ya elah, halo bisa aja sama ngomong. Kalau dulu ye, gue kaya. Mau minta duit berapa aja gue kasih lah. Sekarang lu udah tahu gue udah miskin begini. Bilangin sama si aja. Bilangin sama si Kubil tuh gue gak ada duit. Kagak ada duit. Gimana mau beli? Ya lu bilangin aja si Kubil, ngapain? Ah, bilangin lah sama si Kubil. Nih. Kasih ke Kubil ya, bilangin nih dari Kalong gitu. Suruh makan tuh. Oke, Bang. Eh. Ada-ada aja sih kubil yang minta duit buat ngopi ke gue. Lu kata gue bang apa tukang kopi? Eh, dasar. Ya, Bang Aro gimana sih lu kasih inian om kopi juga kasih duit daun gimana aneh. Ah, elah nih orang lama amat ya. Ah, suruh beli kopi aja lama bener. Lama banget kopi aja juga lah. Nih, lu nih aslinya daun sama mau Aro. Set. Lalu geblek amat sih. Lah, Pakai ya. mau. Gimana, Bang? Udah dari tadi lu gua tungguin dapetnya gitu. Jadi lu kasih daun gimana? Lu makan lu. Lu aja makan. Lu kayak amin. Lah, ya. Mungkin misalnya ada ngomong. Bisanya. Ah, lama-lama buat juga yang ngeluarin duit. Mana duitnya? Mungkin. Diem-diem lu, asal duit aja lu. Eh, Gesit mana bener. satu duitnya? Yang mana duitnya? Itu nggak tahu duit mana di rumah itu. Gua tabukin melengker lu. Ada amat, Bang. Masya Allah. Eh, lu jangan banyak berisik aja, giliran duit lu cepet lu. Nih, bin gua kopi. Nih. Ini, duitnya. Lu duit aja cepet lu. Nih. Ah, dulu. Mana sih duitnya? Nih duit nih. Berapa nih? Lu beli kopi. Mana sini? Tar dulu, sisanya beliin telur. Oke, Umil, siap. Nah, lo siap-siap. Eh, dulu, lu mau kemana? Eh, lu kalau dibilangin, lu kan orang baru lagi di sini. Udah lu diem-diem ngomong mulu. Lu beli kopi, sisanya lu beliin telur. Ya, paham, mau beli telur nih. Ya, telur kesukaan gua tahu kan. Ya, tahu. Lu sono sono. Ah, lu. Lu lama-lama saking orang lu jin mah udah gua bacain Yasin lu. Eh, gua bisa nggak baca Yasin ya? Beli om, Bang, beli kopi, Bang. Bang, beli kopi. Nggak jual topi, Bang. Kopi, Abang. Nggak jual topi. Eh. Kopi. Budek nggak jual topi, kata orang. Kopi, Abang. Kopi, apa kopi? Oh, mau bilang ke dia tadi nih, berapa biji? Beli kopi, kopi yang susu. Tadi kan kepala lapis, sekarang ngopi habis susu. Habis susu, beli kopi. Oh, Bang, anu anak anaknya, Bang. Telur apa? Ya, biasa. Biasanya apa? Ya, oh, ya. Ya telur apa? Yang mulek-mulek gitu. Kalau ini ya, Hah? lo memek, Hah? lo memek, Hah? lo memek, Hah? lo memek. Oh, lo ngomong jorok sama ini. Ya, aman, Bang. Aduh. Ngomong kayak Bebek, tadi. bebek. Lo memek, Bang. Bilang ke dari tadi telur bebek nggak ada, ada telur ayam. Ya, nih, Bang, ya nih. Ya udah, ntar kembaliin itu kopi Ya. doang. Lu mau lo memek, ngomongnya lo gimana sih, Bang? Woi, lama bener lu suruh beli kopi aja. Bang, kopi ya. Kopi ya. Oh, mana telurnya? Gak ada, ini ayam, kopi. Ini kopi telur nggak ada telur ayam. Ini mana nih? Lu. Oh, ngamen nih semua banyak tuh. Ya udah. Ah, apa kan? Dasar PA kalau gua bilang tuh anak. Jangan-jangan dia salah nyebut kali. Ah, apa yang warungnya yang salah dengar? Harusnya kan telur bebek. Terus dia aja ngomongnya jorong telur. Ah, beda ah. Kenapa sih liat gua seperti itu mau ngomong di warung di telur bebek aneh orang ya. Eh, mobil tuh. Hei, awalnya manusia. Bebas mati bebas. Kenapa kita berlari meminta hati bebas. Berlari.